Ayah, angkat beli jangan coba. Gila ya, angkat beli mau siapa gila. Aduh, nangku mana biji kalau nangku. Gila ya, angkat beli mau siapa gila. Masukkan kita jangan ni belaba. Moजां मोननानै फैदोंमोन आङो आं माब्लाबाबो नोंनि आखुखौ बिदि नों आंखौ मानो गारनानै नाथाय दिनै आंनि फोथायनायखौ गासिबो सिफायजोब्बाय आं थांगौ आयै आं थांगौ आफा